Liuhusi selebrasaun misa Eukaristia ba dahuluk ho sarani sira iha Inglaterra domingu foin lalais ne'e, iha Igreja Katólika Corpus Christi, Margaret Road, Headington ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, husu ba sarani timoroan hotu ne'ebé servisu iha Oxford, Inglaterra, tau fiar nafatin ba Maromak. Ohin loron grasa ninian ne'ebé lori ita hotu halibur hamutuk. Tulun ita atu bele hametin liután ita-nia viajen, ita-nia la'o rai, hodi haree nafatin Maromak ne'ebé tau matan ba ita ida-idak. Ne'e duni, ha'u-nia vizita iha ne'e, la'ós atu lori buat foun, buat ne'ebé estraordináriu, maibé atu ita haree malu, ita reza hamutuk, ita selebra hamutuk Eukaristia, atu lee hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé ita rona, atu dehan de'it ba malu katak servisu bá, buka vida bá, katak haluha foti nafatin ita-nia neon ba Maromak, tau nafatin Maromak iha ita-nia moris, wainhira iha Maromak, sei nafatin fó mai ita pás, serenidade, trankuilidade, hakmatek. Uluk nana'in hakmatek iha ita-nia fuan. Wainhira la iha Maromak ita-nia fuan, preokupasaun boot ida mak pás la iha ita. Ne'e duni buat ida-ne'e ha'u reza ba ita-boot sira, imi mós reza mai ha'u, atu ita hotu. Iha ne'ebé de'it mak ita bá, saida de'it mak ita halo, buka nafatin pás iha ita-nia fuan. Wainhira pás iha ita-nia fuan, iha pás iha ita-nia família. Wainhira pás iha família, ita nafatin lori pás ba fatin ne'ebé ita servisu. Mai ita reza, husu ba Maromak, atu loron ida-ne'e sai duni loron grasa ninian ba ita-nia unidade, ba ita-nia komuñaun, iha 31º domingu tempu ordináriu ninian. Antes selebra misa dahuluk iha Oxford, Asosiasaun Komunidade Timoroan iha Oxford hamutuk ho Embaixada Timor-Leste no Seksaun Liturjia Pároku Headington halo resepsaun han hamutuk. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB fó prezente ba Amu Mervyn nu'udar símbolu agradesimentu ba igreja no salaun ne'ebé pároku oferese ba timoroan hodi uza ba liturjia, espesialmente oferese rezidénsia ba kardeál. Selebrasaun misa Eukaristia refere fó mós batizmu no krizma. Hafoin remata misa, Prezidente Komunidade Oxford ho nia estrutura akompaña kardeál no bá entrega iha responsavel komunidade Kribi nian atu halo misa ba daruak nian. Ekipa kobertura, GMN.